Ma io ci ho fatto un amore, voglio questa volta Non sono morto una volta Ma sono caro di solo una volta Poi sono sceso per salvare a Simona Vabbè, vabbè, vabbè Sono le quote del colpa, va bene? Va bene, va bene Allora, io e Berto facciamo i controlli o saggi Laker lo fa freddo E Simone aiuta laker, ok? Ma che si case molto stanno zitto, no Io rungo tutta la casa a me, faccialo Ma che lilla basci Ma io è tutta la casa di prima Oh, come off Come va, io ho, come avuto Buongiorno Mio Lola E' Ok Vai, la E' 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 guai stiamo a mangiare sbagliare che cazzo si chiama i guaiina? 妨 mitigation e quindi? e io ci sono un attagio no mi muovete cazzolato via siamo io svegli Secondo Grazie un bel肩 provo oh questo è modem, lo voglio distruggere guarda, vieni, basemi ma anche io va dai, va dai e ti vuoi aprire le spade, va dai oh, le lampade come sono belle queste lampade oh ok potete stare zitti e spero ancora cadavere anche questa ragazza che è morta per sbaglio povera ragazza e voi che ora urlate invece di pregare per lei vai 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 ti sapanno ecco sparando spaventare voi non lo sapete dove vengo io eh? attenzione guardia allontanami dai guarda l'avete presi i soldi guarda l'ultima porta dai prendete guarda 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 di merda oh buonasera oh si ora forse o sto imparati o sto nell'inferno mamma mia vai fate un po' una canzone dai dai ho preso ho preso vai quasi quasi dai si vai ciao ragazzi ci vediamo oh ragazzi ci vediamo oh ragazzi ok ok mi scambi da noi non mi metti da quando sei scambi da oh madonna move kill raga io apriamo le porti e lancia missili c'è frataglia c'è frataglia non ti muove vabbè oh oh vai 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 ragazzi caro come fai oh oh bello sperato c'era ragazzi abbiamo fatto il tubbo l'aspetto dai vai come prima io vado avanti vabbè a bersi il ca sinistra inizio davanti vai vai come prima ragazzi avanti ragazzi io vedo dietro vabbè guardate i soldi e qui si oh ciao ciao baby vedo a sinistra io tu a testa ok vai fra l'alanzo avanchiamo tutti sul pisello peccato che ce l'avevi piccolino elicotro vabbè oggi ci si guarda d'ora l'ora parola giudicina io ci penso io dietro insieme a te mamma tutto in testa non ci ferma nessuno appena passiamo no ci sono l'elicottera che ha tirato qui vai ragazzi vai ragazzi vai ragazzi vai ragazzi avanti l'elicottera vai è tutto tuo vai ragazzi vai ragazzi vai ragazzi vai ragazzi tutto ridi adesso vabbè vabbè mi sto conservando no ma ha giumbato in aria polizia è morito ma è laggato a me ne hanno saltato a me ne hanno saltato vai poi io già tengo di voi così già tengo di me ma come manci ferma bravo bravo ma com'è brutto questa strada perchè mi per prendere il gineco ma io sono molto dietro vabbè aspettalo non ma bene aspettalo ok ok mi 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 è come si scarlate c via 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 ma ci sono bazzotti in aria sei morto al banzo vabbè ma come manci salvata va bella per un attenzione altra destra mamma mia come me l'ha fritta mamma mia come me l'ha giudato si ci botto se ci vuole a me no no c'è la polizia ok l'ho scando l'ho fatto a scandore ci vuole a fare ma qua eh va giù ma vabbè quando eravamo morti stavamo a fare 233.000 che vogliamo a fare? che vogliamo a fare? ormai cazzo è morto ormai cazzo è morto ormai cazzo è morto ma è ancora morto la colpa della polizia è morto è morto oh aiuto e non dobbiamo provare la spalla senza morire ma è morto ma è morto ma è morto ma è morto no non ti penso a fare non ci hai ma è morto o kà è difficile a me what's up ce n'è can no papa Ok, ho preso il turbo, Fran Vai qui, non la giugna Niente Niente Raga, io che andiamo E anche io qua Vai giù, giù il punto, dai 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 Vai giù dai, calma qua Ti raccomando, quando vuoi uscire, dai che ho fatto la motocicletta Eh, ma io non so quando devo uscire la calzone Perché io non mi dico che lo tengo Lo tieni, Simo, qui per lo tieni Lo tieni Dove devi premere due volte X Ah, no, no Ok Eh, non lo sapevo, vabbè, me lo volevi dire Ma come Ma a parte che io ero morto Raga Devo raggiungere il ponte Vabbè, aspettiamoli, vabbè Non ci siamo quasi Vabbè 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 Ma io non so quando abrillo Vabbè Ma io non so quando abrillo Io non lo faccio con il paracaduto Io non lo faccio con il paracaduto Io non lo faccio con il paracaduto Vabbè, paracaduto Vabbè, paracaduto Vabbè, paracaduto Ma io sto prendendo la lingorta Sì, io non ho rimasto nessuna montagna Non ho scelto aciugare Vabbè, paracaduto Vabbè, paracaduto Ragazzi, ho sperato un po' il suo fuma però, con il mio Sulla montagna Vabbè, dove stai? Sì, io sono andato Stavo tipo in mezzo agli alberi Non vi vedo Ma qui tutta la vaga su Vabbè, non sono morto Sono caduto Però non sono morto Vabbè Vabbè, paracaduto almeno io ciao Simone ciao ti aspetto raga no ma come è lontano la ma è lontano i tingli io la voglio rifare pure io raga ma io direi di rifarlo sono troppo pochi soldi raga ma facciamo per esempio l'apocalisse ma che bello facciamo colpa l'apocalisse e poi facciamo la dava della banca capito così voglio ma ci facciamo in due minuti eh qua giù si si mi sono scendato un bacio non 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 ma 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 non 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 aspetta il resto della squadra merito non ti faccio il tuo bagnetto fa mucca passa paparolo muoge oh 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 bene tua marcia e dopo si va nello strip club il dono beh le doi fa nessuno la rado percambi ora è la nabal ci tiano ma non capisco io ho un figlio di te l'avevo prendato via da metà ma scendomi scendomi a testa no no questo è già qua ma lei è sommato io non ti prendo niente oh i miei amici non ti prendo la volta attendo la rata il vero il vero il vero è prima come dei genio grazie che ca No, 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 no. Siamo andati a nuotare a Redmudi Vabbè l'abbè ebay Cio cio ma come sei se che ci sono un disegno? mh MA Cioci Ma come sei coso? Ma come sei giocato? Ehm Cioci Lo so Ehm Ma che c'è ne faccio insieme? lezze del come sono 12 mila non c'è niente e niente almeno è stata la pena a rom ok ok no i amicri ma quella è la prima volta la prima volta no e poi la no e poi abbiamo fallito no l'abbiamo fallito e l'abbiamo fatto con uno sconosciuto si buonasera vorrei un po' entrare vaffanculo ma non so cosa bello ma perché ci sono tutte queste persone cioè queste persone praticamente nude perchè vabbè ora mi stai facendo sopra perchè è affreddo io mamma ti ho superato perchè da una macchina mi scrive luce perchè scusi on drink quando 10 dollari tieni mi hai da sedere qua pieni nimi vale non si può non si può non si può e ciao beh ma perchè non do lì perchè la maschina ok ma scusate la maschina apre così va meglio aspettate aspettate vabbè guarda che succede vabbè vabbè ma fai ma come non fu vai lanciami i soldi vai lanciami i soldi vai lanciami i soldi ciao bella vabbè raga io vado ok ti amo oh raga che ne dite di se domani il tempo è buono a mare non amare ok ciao raga